Jadi di hita pe dia ka hita namar donga tubuh namar hamarang di peparan nyopung tate. Jadi asa tada hitaon di partikianon di lasni rohata nama kala so 25 tahun pesta pera punguan ni tugas sinaga buru bere na adong ibu nuton. Alani di lasni rohata. Dan adong di hita di son nagabe adong pala merupakan tekanan. Alai lasni rohaido nata halason ate bapa. Idu ate inna rohanami asauli di somma johamu BP hanami doh sekaligus songon panitia pesta pera di somma jong damang Roma sudi anggota punguan mangolopi BPH atar songoni mamang doh aka penasehat doh aka pengurus songoni mata baina teh jadi ngabagak be asa marjara pas mei ketua molo ketua atar husiamu manyanate ketua nami ay horo maholo ima jangan marjara abagak be jadi mak Roma kanggota lau mangolulu biola tersong mak Iti siap birang niamat mainata. Dang pala boha ai setiap te amang baru dah. Olo mak. Ah di son. Jadi narohanami songonon. Ala ulaonon ulaota lasni rohadon. Jala sekaligus di son. Au pasahato dihita di tonga-tongani punguata. 25 tahun punguat tahun poparan nyopung tanadong di bunuton. Molotung adong akan nahumurang. Jala pasti do godang akan nahumurang pabainan nami di tonga-tongani punguata. Nasoboi di jalo akarohata masing-masing. Di partikianon na marsiolova kita asa salpu sude akaju niroha. Salpu sude akan naso dengan dia aka pangalaho dison majalo doh mangalean hita. Tajalo olop-olop. Marsiolova kita dison asa majalo dia kahahurangan asa tulus tang yang ta gabe punguan sitiruono punguat tahun gabe na diberkati Tuhan marana marburu hita saluhuna marpinopar sah namar nini marnono di paso-paso amat tadebata alani di partikianon di hamua kadongan nami dongat tubuh nami hahanggi nami molotung pebaris sami dison hami mangidohon Roma hamu perjolo sian saluhuna anggota ni punguan mangolopi manang hita marsi soba-sobaan manang marsiolopolopan romahamu asa di calo hita tortorta ngara debe hita gabe majalah horas alani hupasatami ma si pagogo suarano tuhamuna aka hahanggi nami anggota ni pengurus hupasatami jalo hamuna godang nalaho hita marsiolopan Olo lai si Carlos jalo malay. Bah, hita baru nakudul hita. Oras baru. Isok kita. Ya muna amang pangagors namin. gabe mang gabe Ison nang Roma hamin nungain anggota lao mangulupi songon panopa ima dongat tubuh namin. Olo. Pengurus na parjolo suang songoni pengurus BPH sonari terlumobi mapanasehat disaluhut na maoning nungain naing akapendiri na parjolo. Jadi dihamuna parmusik namin. gabe Bedabang majo nahobar tu si butima. gabe Songoni ma di hita baru. Taihut na mahula-ulata. Di hita baru bere. Taihut na mahula-ulata.
Mulai ate ma dihamu amang pergorsi nami. Gabi gayo. Ala nang rodo hami tutu diakka namar dongat tubuh songoni diakka pomoruon do ibabere madapoton hula-hula nami diakka saluhutna pemuka do pengurus na di pesta ulang tahun 25 tahunon. Jadi pasama pertikian Tuhanmu na pangurus. Iro. Jadi aladong pengiduan ni dong atubutan na siya kilopat sabarjo satokin nate bapada sabarjo. Jadi on guarna hita na marsiolopan nung aroha muna sa luhut na nakid dong atubu nami puru nami panyaran mangolopi aka pengurus ta doho aka pendiri di partikianon dosrohat tate sian sa luhut na pengurus sampai tu pendiri asa rohita mangolopi sa luhut na aka dong atubuta doho aka panyaran alani di saat tu geleng nami doho asida mangboro nami ido amang ido nak kaningan pangkorsi nami Gabe emang gabe. baik kamu godang nagirang-girang asa rohami mangolopon mangolopi aka dong atubu nami na sian aka pengurus doho pendiri na adong di tonga-tonga pun baik kamu godang nagirang-girange Setinggi dosi apa